nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni September shata 25 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata gup shita praw 4 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum e, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 9, kaji 7 kaw na 9. Dai mabyin lam ni yawng hpe Herod munggyi wa na la ai rai nna, grai myit u ang nga ai. Hpa majaw nga yang, masha nkau mi gaw Yawhan si ai kaw na bai hkrung rawt wa sai, nga ma ai. Bai nkau mi gaw Elia paw pru ai, nga ma ai. Bai kaga ni tsun ma ai gaw, moi shawng na myihtoi langai ngai bai rawt sai, nga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu a lam, Herod tak yu ai lam na lu ga ai. Ga shaka ningnan hta e, Herod masum hpe mu lu ga ai. Mahte a laika daw kaba 2 kaji 16 hta ma kaji ni hpe sat kau ai Herod hkawhkam, Marku a laika daw kaba 6 kaji 14 kaw na 29 hta Yawhan hpe sat kau ai Herod Antipa hte e, Kasa laika daw kaba 12 kaji 2 hta e, kasa Yaku hpe sat ai Herod Agripa, ndai lam ni hpe ga da nga ai. Dai ni na chyeju mungga hta na ai wa gaw, kasa Yawhan hpe sat ai wa, Madu Yesu hpe e tara jeyang ya ai wa, Herod hkawhkam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ma kaji nkau mi gaw ningsin de n sa gwi ma ai, hkrit ai. Bai masha kaba nkau mi mung htoi ai de n sa gwi ma ai. Hpa majaw nga yang, shi a shingna gaw shi hpe bai jahkrit nna hkrit ai majaw rai nga ai. Masha nkau mi gaw tinang n rai yang, n hkam ai nga timung, nkau mi gaw bai rai yang, ningma kaw bai anyawk ahkra la ai nga ai hte bung chye nga ai. Dai hte maren, Herod hkawhkam wa a mabyin gaw shi shut kau ai mara hpe kaga shut mara langai hte bai, bai magap makoi kau na ngu shakut nga let sha, jaw ai lam n byin wa ai hta sha n-ga, shut mara lahkawng byin mat wa ai rai nga ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang a shiga hpe na ai shaloi, shi hkrum mayu timung, n gwi hkrum mat nga ai. Shing rai, shiga madat nu wa ni mung, nang ngai lama ma shut galaw kau dat yang, gara hku bai matut galaw na rai ta? Ya matut na, Wa Jau Doctor Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga. RVA Jinghpaw nsen hpe hkap madat hkap hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni na san ga mahtai lu na tam ga mu lu na ngu ai i, lamang ndai hta e shawng nnan htai ya mayu ai gaw, hkungran ga shaka n lu hkam la shi ai ni, dinghku nawku hpung hkan shadum jahprang ai lam mai galaw ai kun, maumwi hkai, hkum tsup akyu hpyi, alu ap ai lam ni mai galaw ai kun, nga nna Mawk Jau Ginwang Goi Kahtawng na Francisca Chakma Bawk Ja shan tawn ai ga san hpe htai ya na nngai. Nawku hpung a tara Kanan rai nga i, Kanan hti hkum 225 hta hkungran chyeju kumla hpe tara shang n lu hkam la shi ai rai tim, Katolik nawku hpung masha langai mi hku nna akyu hpyi woi awn ai, mungga hti dan ai, n-gun jaw ga tsun shadum jahprang ai lam ni hpe galaw mai ai, ngu nna tsun da ai, pat shingdang da ai lam n nga ai i. Dai sakramentu rai n lu ai gaw, yak hkak ai lam amyu myu a majaw rai na re, n la mayu majaw n re ai sha, ja gumhpraw kun, dai n rai yang anhte a htunghking kun, lama ma yak hkak ai i, jam jau ai lam ni a majaw rai na re. Rai timung, misa hkungga kaw bai rai sa nga jang gaw, jau, shing n rai jang, deacon ni sha mungga ni hpe kabu gara shiga ni hpe hti dan, mungga ni hpe hkaw dan rai mai ai, dai chyawm gaw sadi ra i, misa hkungga gaw. Bai lahkawng ngu na hta, chyeju kumla matsat ngu ai gaw kaning re ai hte hpa ni rai kun ngu nna san tawn nga ai. Chyeju kumla gaw matsat gaw n nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu bum ntsa kaw hkaw ai, a lu ai lam matsat ngu ai chyawm nga ai yaw. Dai gaw Mahte a laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 12 kaw hti la mai ai. Ndai sakramentu chyeju kumla ran gaw sanit re. Dai sanit gaw kashin kamun, chyoi pra hkum, mara raw, n-gun shaja, num hkungran, jau shatai, bai machyi ai ni hpe namman chya ya ai ngu ai chyeju kumla amyu sanit nga ai, ngu ai hpe htai ya nngai. Ya kalang bai, Zaubung jau ginwang, Zaubung mare kaw nna ya Loi Je de du taw nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi a ga san hpe htai ya na nngai. Shi san da ai gaw, lusha gam ladaw hta nawku tawn hpe nampan hte n mai shatsawm ai gaw hpa majaw rai kun? Lama na n chye kau nna, nampan hte shatsawm kau hkrup ai rai yang, mara lu na kun da? Nampu nampan ni gaw kabu gara ai poi ni a kumla re. Lusha gam ai ladaw hta myit malai ai, ari dan hkam ai, akyu hpyi shakut ai lam ni hpe maju jung na matu, shagrit shanem ai myit, myit malai ai lu la na matu, Madu Yesu si ai kaw nna bai hkrung rawt ai awng padang Paska poi hpe shadang madang hpring e kabu gara ai hte shanglawm lu na matu ngu nna nampan lang ai hpe shayawm shangun ai re. Lama wa nampan lu nna, grai tsawm ai lu nna, shakya da, shatsawm da ai nga jang mung, hpa n ra gaw ai. Hpa n ra, dai mara n lu ai. Yaw, mara n lu ai. Mai byin ai daram anhte poi masat kabu gara ai poi zawn zawn n rai hkra sadi shangun ai sha re, ngu nna htai ya ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lungban gaw, shawng nnan hpan garai hpe chyeju dum ai, n myit mada ai sha, Sang Kalumban nawku jawng hta e, shaman ga, wenyi nchat jaw ya sai, Wa Jau Lazum Lung Wa hte, nu mama, sara sara num ni yawng hpe, ndang tsun hkra chyeju dum dat ai, nawku pyaw ai hte, mama hkawn ai nawku mahkawn nsen ni grai pyaw ai, myit hta hkam sha pu ba ai ni ba hkoi mat hkra pyaw ai, Wa Jau hte mama sara sara num ni yawng, sak galu ngwipyaw hkam kaja let, magam bungli lam hta grau nna shakut amnawng lu u ga, nga nna myit dum shakram dat nga ai. Shawng de, Manmaw Sara Daw Ginwang, Namlim Pa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawng, Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugau Jau Aseng, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Hulu shan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpan da madu asak daju Karai Wa hpe chyeju shakawn ai, ngai hpe shangai chyinghkai ai, dinghta ga na chyeju madu Nu Yan Wa hpe mung grai chyeju dum dat lu nngai. Nu Yan Wa hte RVA magam gun ni, RVA tengman shiga hpe n hprai ai sha hkap ala madat nga ai ni yawng mung, myit ngwi simsa hkam kaja let, wunli lu ai shaman chyeju hte hkawm sa lu mu ga, tut e myit dum akyu hpyi ya nga ai. Saint Teresa Group kaw na asak kaba sai wa sara daw ni, wa jau ni hpe i, masha marai mi, shata mi, mun mi hku nna hta shinggyim dat i, alu sak jaw nga ai hpe mu mada na lu nngai. Dai majaw, wa sara daw ni, wa jau ni a mying ni hpe ngai chye du ai daram gaw, langai, wa sara daw Francis Dawdang, Myitkyina; lahkawng, wa sara daw Philip Zahkawng, Lashu; masum, Reverend Father Paul Zau Sam, Lashu; mali, Reverend Father Joseph Labang Tu, Maihkawng; manga, Reverend Father Joseph Kawlu Gam, Nbapa; kru, Reverend Father John Dashi Nawlawn, Myitkyina; sanit, Reverend Father Gregory Lazum Nawdin, Myitkyina; matsat, Reverend Father Patrick Ulaw Naw Awng, Myitkyina; Reverend Father Paul Wang Hte Lumdau, Myitkyina; shi, Reverend Father Joseph Nbwi Naw Awng, Laiza. Ndai ni gaw Saint Teresa Group ni kaw nna shawang tsawra myit alu jaw taw ai re hpe chye lu ai, mu lu ai. Bai asak kaba sai Karai a magam gun ni hpe karum ai group ngu ai mung, nga ai. Dai kaw gaw, asak kaba sai Karai magam gun ni yawng hpe karum ai re hpe mung chye lu ai. Tinang shawang tsawra myit hte karum mayu ai ni, ngai kaw matut mahkai wa marit, matut mahkai wa na WeChat ID gaw 8107767 re ai. Ra rawng shut shai ai lam ni nga yang, shading sharai madat la ya marit, ngu nna hpyi lajin dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shi Mary Lu Mai shangwi shapyaw da ai, Jawng Dat Ten ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Zau bung jau ginwang Kaitik mare kaw nga lai wa nna ya, Panghkak jau ginwang Saint Patrick sha ninghtawn Lusu Zupra pa kaw e shingbyi nga ai, Sarama Jacinta Lahpai Nangtawng gaw, an nu ni hpe bausin kawp maga ya nga ai tsawra ai ningrum ningtau wa John, Sahkung, Hkawng Yung, Karai Kasang Wa a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Tsawra ai kasha ni, Agnes, Sahkung, Hkawng Muk, Luka Lahkri, Zinghtung Naw Krawng, Augustine, Sahkung Hkawng Hkam, kanam rai nga ai Angela Sut Ja Ring, ya ten Singapore mungdan San Canossian mama hpung kaw magam bungli galaw nga ai tsawra ai kasha Lucia Sahkung Hkawng Chyu, kanu kawa hte rau nga let ra ang ai magam bungli galaw nga ai kasha ni John Sahkung Hkawng Wi, Teresa Sahkung Hkawng Yang, Anthony Sahkung Hkawng Se, Muse mama jawng kaw jawng lu nga ai kasha Bernadette Sahkung Hkawng Bing ni, tinang hte seng ai magam bungli ni hpe galaw awng dang lu mu ga. Tsawra ai kashu yan, Augustine Zinghtung Myu Li Awng hte Magdalena Sahkung Hkam Angela ngwipyaw hkam kaja ai, bawngring kaba wa u ga, akyu hpyi ya nga let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna ya, Shwezet hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ari magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut magam gun lu nga mu ga. Ari shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jawng aseng hka pra sara ninghtawn, Lailaw kaw nga nna ya, Lana Zupja, San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai. Rosa Nbrang Yun Htang gaw ya ten hta machyi hkrum nga ai. Ngai tsawra ai an nau ni a kana kaba, Bawk Monica Nbrang Bawk Tawng a ntsa Madu Karai Wa matsan dum ai myit hte, bawk hkam sha nga ai ana ahkya mahkra hpe shamai shatsai kau ya u ga matu, ngai kanau ja ja akyu hpyi dat ai hte, bawk myit shalan shabran n-gun awai hkap madat la lu u ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlimpa jau aseng hka san sara ninghtawn hka san mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing jau aseng Lana sara ninghtawn Bumsip pa, Hpyen Yen kyem lahkawng hta shanu nga ai. Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan hkam la lu ai chyeju mahkra hpe Karai Wa hpe chyeju dum nngai. Anhte Bumsip pa Hpyen Yen kyem langai lahkawng masum hte mare na hpung masha ni hpe yu let, wenyi n shaw n chat jaw ya nga ai sara num kaba Labang Mary Hkawn a ntsa galoi e mung tut nawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Karai Wa a yi ngan magam lam hta prat tup daw jau ap nawng lu u ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau aseng deng 105 kaw nga lai wa nna ya ten, Henan Jingchyu kaw du taw nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai ya ten ari e de laika ka bang nga ai nu wa hpunau ni yawng, myit n daw n hten ai sha, grau nna shakut sa wa u ga. Bai, kalang mi mung, ari de laika n ka matut mahkai lam n nga shi ai ni mung, sharin hkaja la nna, myit hkrum myit ra rai nna, shakut shaja, ari hpe mung madat let, ra nga ai machye machyang ni hpe grau nna madat hkam la lu u ga, ngu n-gun jaw let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng nnan e Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Lai wa sai shata kanu kawa ni hpe shakawn shagrau ai kanu kawa poi nhtoi hta mungkan ting na kanu kawa tai nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju laksan hkam la lu mu ga. Anau ni hpe shangai chyinghkai ya ai tsawra dik ai chyinghkai wa Josep Lapya Gamtawng asak galu ngwipyaw hkam kaja u ga, akyu hpyi ya ai. Bai n nga masai, chyinghkai nu Hkangda Roi a wenyi mung, ngwipyaw ai ja mungdan hta bansa nga u ga matu, laksan akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jawng Dat Ten ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau Jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shinglum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.